Een hartlicha Gruss un Welkom saj wie aule nieschieeje Hierasch, dee jieren sea interessaunte Jeschichten horchen. Wie wenschen junt väl Freid biem Toohorchen. Ver langa, langa Tiet deeden de Wikinja Enjlaunt äwafaulen. Daut wieren soone, waut opp Scheps wieren, un aule hauden Angst fa an. See deeden stälen, dootmoaken un deeden uk Hiesa un Kjoakjen aunstäakjen. To Aunfank haud de Kjennich Alfred noch Siech, doch dan wort hee trigjjeschloagen. De Fiend deeden am vefoljen. Hee must sien Schloss veloten un utkjleiwen. Hee haud sikj aus een Pracha aunjetrocken un vestopt sikj em Woolt. Een Kjennich, dän kjeena kjand. Bloos een poa Menschen leet hee weeten, wäa hee wia. Eena von dän wia de Hoad Ulfric. Niemols wudd hee sienen Kjennich veroden. Hee naum däm en sien kjlienet Hus opp. Oba siene Fru wist nich, wäa de Gaust wia. See wundad sikj, daut de Framda mieeschtens aum Desch sitten deed un nodenkjen. See erkjand daut nich, daut dit een Kjennich wia. Eenen Dach schull see rom. Dit rieekjt mie nu too. Dän gaunzen Dach äwa setst du väl rom. Du kaust goot no miene Kuaka paussen, daut dee nich vebrent. Ekj go nu nom Borm un hol Wota. One waut to sajen, jinkj Kjennich Alfred nom Owen. Siene Jedanken jinjen wada no de Fiend. Veleicht jeft daut doch noch eenen Wajch, daut wie sieejen woaren. Un doamet kjrieech hee uk aul eent aun de Uaren. Un hee haud krakjt soo scheen vom Siech jedreemt. Oba nu docht am daut wada, daut hee aum Owen stunt. De Fru wia trigj, de Kuak schwoat un daut stunk bloos sea. Du fula Mensch, veschwinj hia! Un dan kjeem krakjt de Maun aun. Fru, rätst du soo met dienem Kjennich? Kaust du dän nich erkjanen? Waut dan passieed, weet wie nich. Däm Kjennich, däm kjeena kjanen deed, moakt mie denkjen aun däm Harn Jesus. Haft am daut nich noch schlemma jegonen, aus hee ver 2000 Joa en Betlehem en eene Kjrebb lach? Dan haben am mau weinje jekjant. Un lota wullen see Gott sienen Sän noch emma nich. See deeden am veachten un rutsteeten, un soo must hee aum Kjriez stoawen. Un woo es daut vondoag? Jo, uk vondoag es hee een Kjennich, däm kjeena kjant. Darf hee en dienem Läwen Kjennich sennen? Tjo, tjo, sajcht junt Eva vom interessaunten Jeschichtenprogramm. Un wan du Froagen hast ooda ons waut schriewen west, dan horch no dise Adress: teleninuspy@gmail.com. Un nochmol buchstabieren wie dee: teleninuspy@gmail.com.